Tasingo sarigo silai guli kolni manka khumlungni parakatalni lamao a koknai rok wngkha khoroknwi chwla logi tongo khoroksa bwrwi borokni scooty diu scooty borokno nugrwkha baksa borok dui phung silai kokmani yagulo logi no asgani scooty bai thangwi paikha hinui chwng kobo mankha logiyo tongo khoroksa bwrwi tei khoroknwi chwla silai phungni phoka kokmani yagulo borok asgani kutului thangkha hinui chwng khobor mankha a scooty diu kintu number hinkhe number scooty number borok sini rwgliya khe borok bo sini rwgliya lama o tongkha twi kokmani bagwi hinkhe tamoni bagwi silai twi guri tong sabno koknani phai tamo borok ni target a borok no chwng sini khobor thumnai bo aswk kaham khe sini rwgliyani bagwini full details norokno sai manliya o jaga silai kolni borok kokbai pore hinkhe no chwng camera on khasini hinkhe no borok thang paikha. Ang oro ni okhuya nogo stui tongo. Oro dara khatna naimani hap dropchi nogni thang dropchi. Ang oro ni okhuya nogo stui tongo. Oro dara khatna naimani hap dropchi nogni thang dropchi. Ang oro ni okhuya nogo stui tongo. Oro dara khatna naimani hap dropchi nogni thang dropchi. Ang oro ni okhuya nogo stui tongo. Oro dara khatna naimani hap dropchi nogni thang dropchi. Ang oro ni okhuya nogo stui tongo. Oro dara khatna naimani hap dropchi nogni thang dropchi. Ang oro ni okhuya nogo stui tongo. Oro dara khatna naimani hap dropchi nogni thang dropchi. Ang oro ni okhuya nogo stui tongo. Oro dara khatna naimani hap dropchi nogni thang dropchi. Ang oro ni okhuya nogo stui tongo. Oro dara khatna naimani hap dropchi nogni thang dropchi. Ang oro ni okhuya nogo stui tongo. Oro dara khatna naimani hap dropchi nogni thang dropchi. Ang oro ni okhuya nogo stui tongo. Oro dara khatna naimani hap dropchi nogni thang dropchi. Ang oro ni okhuya nogo stui tongo. Oro dara khatna naimani hap dropchi nogni thang dropchi. Ang oro ni okhuya nogo stui tongo. Oro dara khatna naimani hap dropchi nogni thang dropchi. Ang oro ni okhuya nogo stui tongo. Oro dara khatna naimani hap dropchi nogni thang dropchi. Ang oro ni okhuya nogo stui tongo. Oro dara khatna naimani hap dropchi nogni thang dropchi.